Akrampak konèngan, nemmo sello' èlang polè. Ètemmo èlang polè, nyarè kanca sarèyaghi. Pakrampak konèngan, ca' buwâdhi èlang polè. Èsarèyaghi kadâ' emma, anèko bulâ bâdâ dinto. Akrampak konèngan, ayo pongghâ pangantan. Ah, akètè' sè nyamana jhârân. Pakrampak konèngan, nemmo sello' èlang polè. Nyarè kanca sarèyaghi, èsarè ta' ètemmo. Yâ, akerbhâi mon tengnga jhârân. Kaju bârâ', kaju tèmor, kaju rajâ, kaju lao'. Ah, nèka maènna jhârân nèka. Akerbhâi mon tengnga jhârân, kaju bârâ', kaju tèmor. Ayo, Lè', ayo kompol dâna. Pakrampak konèngan, nemmo sello' èlang polè. Ayo kanca dikadâ' ento, aghântèya dikabulâ. Pakrampak konèngan. Cek lo, iyâ. Iyâ, ta' langkong dâ' sadhâjâ kamantan ta' èngghi, kong-langkong kamantan sè duwâ' èngghi. Ana' Ahmad Dayat jhughân ana' Amyati, kong-langkong ponakan sè laèn, èso'ona ongghâ dâ' ka Lèdèr Manis, Rantai Alam kaagungan Bapa' An Pujiono sè dâ' Teppos èngghi. Ta' langkong dâ' ka Pa' An Puji jhughân Ka' Bati èso'ona kanja. Sè budi, sè budi nompa' kèya. Marè, iyâ. Nèka nerrossaghi acara sè ghellâ'. Tèmang kamantan ètas kodhâ kenca', Lèdèr Manis Rantai Alam Pa' An Pujiono. Palemmèt palotan Jhâbâ, ngala' bilâ ma'i pamalang. Nyo'on amit kaulâ dâ' tarètan sadhâjâ, kaulâ mator cangkolang. Anèko kodhâ kenca' Lèdèr Manis Rantai Alam Pa' An Pujiono sè dâri Teppos. Pakrampak kakonèngan, nemmo sello' èlang, èlang, èlang polè. Along-polong tantona bhunga pa'am, sapa orèng sè ta' sennengnga. Èkanèyat tanto lambâ' mola, sanontonè ko' pon tekka. Lèdèr Manis tanto Rantai Alam, Pujiono pon along-polong. Èkanèyat tanto ta' kèra èlang. Along-polong buru atemmo. Pa' Amyati nèko pon endâ' nyawèr. Rokon famili sè ta' ro-nèro. Èkanèyat tanto pon lambâ' mola, sanonto anèko pon tekka Pa' Amyati. Ngabâs ana' anèko pon padâ nompa' jhârân, tanto sè èkanèyat molaè bilèn. Dhu yâ Lè', èkanèyat molaè bilèn, along-polong Lè' tanto bhunga. Letter Manis, Rantai Alam Budiono. Pa'an Puji nèko pon ajogèt. Pak Buati Pangèran Alas, along polong pèra' alèrèk, cara'na atè abulè ta' kowat, rukun famili tanto ta' ro-nèro, settèlanna Letter Manis. Along polong maddhek cè' co-ngoco, kadhung niyat adhu cè' katangis. Kobâsa. Ampon marsalè' nèko ghângan komagghâ, ta' kèra lèntèyan alar potè. Ampon essa' nèko niyatta, ta' kèra mèmpèyan olar polè. Dhu yâ Lè', ta' kèra mèmpèyan olar polè. Sè akarajâ Lè' Pa' Amyati, ka'-tangghâna rukun famili. Èkanèyat to' ajhânjhi, along polong ampon padâ sodhi. Rukun famili Lè' Tanton tettep jhâjâ, soro ghubâr atadâ' kèrana. Ajhânjhi enga' asajjhâ, rassa ngobâr pon salèrana. Along polong nèko sè sabâlâ nyaksè'è ana' Amyati. Dhika bân bulâ Tanonto pon padâ tèbâ, jhâ' ghun pèra' odi' jhânjhi. Ghi' buru bâdâ pa'an Puji ka'emma. Iyâ, bâ'â. Sè èkanèyat Lè' Tanto lambâ' mola Pa' Amyati. Sanonto anèka pon padâ tekka rukun famili sanèka sè ta' ro-nèro. Sè ta' ro-nèro la-bâlâ. La-bâlâna nè'-anèko padâ nyaksè'è, sajhâr tanto kapona padâ bhunga. Pa'ana Pujiono. Anèko Pa' Buwati Pangèran Alas pon ajogèt la-bâlâ. Tanto senneng tadâ' padâ. Ana' Dayat jhughân ana' Amayati la-bâlâ. Sanonto anèko pona padâ bhunga nompa' jhârân lèter manès sè rantai alam. Kaagungan pa'ana Pujiono lè. Sè èkanèyat tanto pon lambâ' mola. Sanonto anèko pon padâ tekka Pangèran Alas, tanto senneng pon tadâ' padâ. La-bâlâna anèko padâ nyaksè'è lè'. Senneng bhunga pon tadâ' padâ, pon tadâ' padâ. padâ. Bapa' Buwâdi anèko Pangèran Alas Lèbâlâ, anèko pa'pon ajogèt. Cara'na dâlem atè bulâna anèko ta' kowat. Lè' anèko pon ta' kowat. Pèra' sèttong pa'ana Budi anèko dikasè alèrè Pangèran Alas. Tanto senneng anèko pon tadâ' padâ lèbâr manis rantal sè along-polong. Tanto bhunga pon tadâ' padâ bilâ ngabâs dhikana. Lèbâlâna anèko padâ nyaksè'è tanto senneng. Malarat nyarè lambâna, hiburanna rokon famili tanto sè ta' ro-nèro, nèro. Sè èkanèyat tanto pon padâ tekka, Pangèran Alas tanto pon padâ tekka, tekka. Pa'am yati lè' anèko pon katon sennengnga. Bilâ ngabâs ana' pon padâ nompa' jhârân. Along-polong tantona padâ bhunga. Pangèran Alas anèko pon ajogèt tanto Pa' Buwâdi. Sè èkoca' Pangèran Alas lè'. Iyâ, anèka Pa' Buwâdi. Ngghi. Sabâ' tembhâng tassa. Iyâ, iyâ, atorè, Cak. Korang, ngghi. Can ghulâ nyamana neggu' jhârân, pon. Sèrongghâ bi' alè' nèka. Dhudhu' remma ghi. Kamma Pa' Amyadi, pon. Anèka ngèjhung kèya nèka marè mon ta' èkèrèm sakejjhâ' ghulâ ghi' buru lè' Jubri tapel ghi' buru. Aolèng lè' maddhâ aolèng, aolèng. Anèko è rukun famili. Bulâ senneng nyabâs dhikana Amyadi bulâ senneng. Rukun famili. Ta' ro-nèro. Bapa' Firman. Kaulâ abit mamana Lia ta' along-polong. Bilâ long-polong, Pa' Buwadi tantona senneng. Cokop. Cokop. Bu. Bâgi korang, jân. Sè èkèrèm ghi' bulâ Jubri, ma' Pa' Buwadi ta' èkèrèm. Aghântong ta' atalèlè, sokona bâdâ è bâbâ Rukun Family. Karè sèttong sè ta' alakè, ca'na Ka' Yanto anantè' bulâ. Anantè' engko', jân bâ'na ghi' buru nantè' Lè' Yanto. Ghândhinganna bân bulâ ma' èobâ'â, mamana Lia anèko sè ngèrèm. Pa' Amyadi èyantosa pangèstona, ka kaulâ buru ta' ngèrèm, sè èkèrèm Alè' Jubri. Mon anèko, Pa' Amyadi ampon ngèrèm. Mamana Rio, napa polè ayana Rio? Madhâtengnga sakanca Rukun Family, tantona Ka' Buwadi, rowa bâdâ mamana Rada. Mon aghântong, Pa' Tèngghi sè ta' atalè, nyarè kaju bulâ ma' arè sèttong. Dhika sèttong bân kaulâ èpèkkèrè, poko' bulâ jhâ' co-koco, poko' bulâ jhâ' co-koco. Nyèra longghu Bu' Tèngghi, torè longghu. Rukun Family mangkèn dhâddhi sa-Indonesia. Ma' ollè bâdâ Pa' Rada rè-karèna. Ngèrèm nèka ka Ka' Buwadi, ètarèma'a bhungana atè. Adhu, è dimma, Lè'? Mamana Rada, mamana Mosa. Pa' Mistarom, satarètan soro ongghâ. Ayana Firman, Lè', jhughân mamana Firman, Pa' Sipol, Bu' Sipol. Mama Lia marè ngèrèm, mamana Rada soro ongghâ. Mon aghântong, Lè', Pa' Tèngghi ta' atalè. Soro nemmo, Lè', bulâ è pèngghir lorong. Dhika sèttong Amyadi sè èpèkkèrè Dayat, sè sabâlâ pon along-polong, aghâbây tambhâna ghâro. Sè èkanèyat, Lè', tanto pon lambâ' amola, sanonto ma' anèko padâ toka Pangèran Alas, along-polong, tanto padâ sennengnga, èkanèyat, tantona pon padâ bhunga. Sèra-kèsèran, Lè', anèko ma' obi paè. Jhâng-lajhângan Pangèran Alas, dâuna perrèng. Kèra-pèkkèran bulâ kadhung adhântè, tako' dhika Pangèran Alas èkala orèng. Mon anèko Lè' Jubri mamana Mosa, pon ajogèt sennengnga ka Ka' Buwadi. Mamana Sipol sèngko', Pa' Firman ampon ngèrèm. Mamana Firman, dhu bâdâ ka omma. Cabbhina sampèyan samangkèn ampon larang, nèko cabbhi rajâ arghâna, tanto bânnya' lè-ollèna. Pa' Mistarom, Bu' Mistarom sarongen ngèrèm. Ayo lo kalè, sanonto bân bulâ mamana Mosa. Ayana Mosa, dhu bâdâ è dimma, along-polong la bân bulâ, karè èmanja pèsa. Sè èkanèyat lè' tantona padâ senneng, ana' nèyat sanonto ma' nompa' jhârân, lè-bâlâna anèko padâ nyaksè'è, èkanèyat tanto pon tekka. Kadhi ponapa? Tao. Buru sè kadu-padu. Korang, ghi. Korang. Bâdâ remma. Can tuan rumah, nèka pong-pong ghi' bâdâ Pa' Buwâdi è panggung, manabi korang, abâlâ. Lagghuna kaulâ palèmana, ta' kèra ngènep, tan. Dhu, rèng raddhin lè', lokana atè. Manis ayu. Ter èmana lè', mandhâr nèserra dhika ka bulâ. Dhu rèng raddhin lokana. Atè bulu. Adhu, posang arè-marè kok. Dhi' emmas akalambhi bârnana mèra, è dimma dhika sè nyèkot lè' Yanto. Ajhânjhi mon cè' èman ka bulâ jhâ' ghun apangara. Mon senneng maddhâ' patolos, tolos. Akalambhi bulâ lè' buru nyèkot sè raddhin, mellè è pasar tako' ta' paju. Manis ayu. Dhika sèttongnga èkarèpot, sanonto ma' senneng ongghu amèyadi. Noro'è mandhikana mon ta' jhudhuwâ Dayat, èkèjhungngana dhika bân bulâna. Marghâ abit Ka' Buwâdi ta' along-polong, ta' along-polong. Sennengnga tadâ' padâ, bilâ abit ta' apolong bân Pa' Tèngghi bân ghun pamili, Lè'. Akalambhi lè' tanto ma' mèlè sè kaèna popos. Pangèran Alas nyangonang ka'anèka lè' bâddhâi pèrèng bâdâ è pèrèng, pèrèng. Kadhung ajhânjhi tanto dhika sorang sè èantos, ka'buwâdhi Pangèran Alas. Korban dhika ta' èkaandi' orèng, ta' èkaandi' orèng, orèng. Akalambhi lè' tanto mèlè sè konèng Pangèran Alas. Samapan sabâ' è bârâ', sabâ' è bârâ', è bârâ'. Kadhung ajhânjhi Pangèran Alas tanto dhika sorang bhâkal èkonèng, dhika sèttong sè èkabherrâ'. Kadhung ajhânjhi dhika sorang tanto èkonèng ka'buwâdhi. Dâlem pèkkèr tanto ma' èkabherrâ' rèng sè patot. Lokana atè bulâ lè' atè bulâ. Cokop ghân ka'dinto bisaos pakèsan sè dâri Bapa' Buwâdhi Sekararum, Pangèran Alas, manabi korang nyampornaaghi saporana dâ' sadhâjâ tan-tarètan dhisa Tanem. Dan kaulâ akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhâlânana Amyadi on-laonan, napa polè rowa ma'ana dayat, nompa' jhârân èpatobughâ, sanontopong apolong bân rukun pamili. Pon arassa Pa' Amyadi, Bu Amyadi, Bapa' Darus, jhughân ma' Ibu Darus, Bapa' Firman, Ibu Firman, arowa bâdâ Mamana Musa. Napa polè Pa' Tèngghi, Bu Tèngghi, Ajji Aksin, mè' bâdâ kaulâ kakorangan. Anyo'ona saporana, Pa' Sipul jhughân rowa Ibu Sipul.